Шупашкар вулавӑшсене кӑҫал тӗпрен ҫӗнетесшӗн. Вӗсенче фрилансерсене хутшӑнмалли компьютер лапамӗсем йӗркелеҫҫӗ, Wi-Fi тата меллӗ сӗтел-пукан, кофе машинисем вырнаҫтараҫҫӗ. Культура ҫулталӑкӗнче тӗп хуламӑрти библиотекӑсене нумай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Пысӑк масштаблӑ модернизаци тата пӗрлӗхлӗ корпоративлӑ стиль. Сӑмахран, ҫулталӑк хушшинче мӗнпур вулавӑш фасачӗсем ҫинче неон ҫутиллӗ кӑтартмӑшсем вырнаҫтармалла. Культура министерстви шухӑшӗпе, ҫак ҫӗнӗлӗх библиотекӑсене кашнинех хӑйӗн хӑйнеевӗрлӗхне палӑртмашкӑн май парӗ тата вӗсем хулан культура пӗрлӗхӗн илемне кӗме пултарӗҫ. Шупашкарти хӑш-пӗр вулавӑша тӗпрен юсама тӗллев лартнӑ. Чи малтанах вӗсен тулашне улӑштармалла. Шалта та ырӑ улшӑнусем пулӗҫ. Вӗсенче вулакансене пӗр-пӗринпе хутшӑнмалли компьютерлӑ зонӑсем йӗркелеҫҫӗ, Wi-Fi ҫыхӑну, лайӑх сӗтел-пукан, кофе машинисем вырнаҫтараҫҫӗ. Маяковский ячӗллӗ хулан тӗп библиотекинче программӑпа технологипе тивӗҫтерекен уйрӑм уҫаҫҫӗ. Унта дизайнерсем, программистсем, обществӑпа ҫыхӑнса ӗҫлекен специалистсем те пулӗҫ.